Channel hiwui through eina Old Testament books lungli ngateiteida khaihaida khalei chili ithum theikhui tamkhui khavai sāsa. Hi theikakhui eina Bible kapāli or kaphāli paimeira kaji shitsanga. Let's get started. Old Testament book division, kachama lairik ngakai khangarok. Book of Law, ningkhami lairik. Genesis, haokaphok, Exodus, songza, Leviticus, pangmonsi, Numbers, mishan, Deuteronomy, khalatlui. Lairik phangā hili ningkhami lairik or Book of Law da thei kala hoi. Book of History, thotchanwui lairikbing. Joshua, Judges, ungva ungva, Ruth, 1 Samuel, 2 Samuel, 1 Kings, khari wungnaobing, 2 Kings, kakhane wungnaobing, 1 Chronicles, khari thotringchan, 2 Chronicles, kakhane thotringchan, Ezra, Nehemiah, Esther. Lairik mashing 12 hili thotringchan hoya, kaja Book of History dala theiya. Books of Poetry, laasemwui lairikbing. Job, Psalms, Laa, Proverbs, Chansam, Ecclesiastes, Hashokmi, Songs of Solomon, Solomonwui Laa. Lairikbing hili laasem da thei. Books of Major Prophets, hakkhamei marānwui lairikbing. Isaiah, Jeremiah, Lamentation, Chapchap, Ezekiel, Daniel. Lairikbing hili hakkhamei marānwui lairikbing da hoya. Books of Minor Prophets, teokhamei marānwui lairikbing. Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Habakkuk, Zephaniah, Haggai, Zechariah, Malachi. Lairikbing hili teokhamei marānwui lairikbing da hoya. Theikakhui, shākakhui nathum saikorali Varivarāwui sokhami sāserranu. Nathum saikorana lumashanmida channel hili subscribe la kha sāmilāklu kaji hi hāngngaili.